E viia le Atua i lenei taeao fou, ae ou te faatalofa ia te oe Samoa i le suafa manumalo o Iesu Keriso. Omaia, se i o tatou atu i luma o le Atua e ala i le tatalo. Tatou ifo ma tatalo. E viia oe le Atua i lenei taeao fou. Faafetai lenei aso ua faaopoopo i aso o le matou ola. Faafetai le Atua i le malosi ma le ola. Le maleifua mai o Samoa i lenei taeao, faafetai, faafetai le Atua. A o lenei taeao lo matou Tama ua matou atu i lou luma faamolemole, se i afio mai le Agaga Paia o lau afio, se i taitoluaina le matou sauniga i lenei taeao, ina ia matou faia i le tonu ma le faamaoni e silasila mai ai lau afio. O le tatalo na e ala atu ia Iesu Keriso, lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene ma amene. O le a maua sina tusi tatou te mafaufau ai i lenei taeao. I le muamua Samuelu, mataupu e 17. Amata le tatou faitau i le fuaiupu e 8, seia faagata i le 58. A maua sou taimi paranoa ona e silasila ai lea. Ae o le autu mo i tatou i lenei taeao, o Tavita ma Koriata. O Tavita ma Koriata. O Tavita o le atalii o Iese le Peteleema. O le tagata e mata'u i le Atua. O se tagata foi e masani ma le Atua. O se tagata e tutusa o la loto ma le Atua. O ia foi o se leoleo mamoe o lona tamā. A o faasolo le taua a Isaraelu ma Filisitia, ua oo i le tasi aso, ona tuli ai lea e Iese o Tavita e alu e asi ona uso matutua. Ua ave saito ma potoi areto e fia maua le toeaina po o le a se tali mai o le taua, ae po o a mai i lana fanau matutua. E taunuu Tavita i le tolauapiga o le taua. Ae 40 aso o taualaga Koriata le toa malosi, sau se isi matatau. O le aso nei ou te faamaasiasi ai le autau o Isaraelu. Fai mai a o faalogo ai Saulo ma Isaraelu, fai mai ona lalafi ai lea ua fefefe ia Koriata. Ua faalogo i ai Saulo ona fefe ai lea. Ua faalogo ai Tavita i ia upu o le toa o Filisitia. Ona fai mai lea o Tavita ia te ia, O ai ea lea Filisitia le peritomeina e faifai i le autau o le Atua Soifua? O le tala a le tagata e iloa le Atua. O le faalogo a le tagata e mata'u i le Atua. O le tali a le tagata e tutusa o la loto ma le Atua. O le tala malamalama. Fai mai na ofo Tavita e tau ma le toa malosi. Fai mai o le toa na laitiiti mai a o ia o toa. Fai mai ua faataitai e Tavita o futau o Saulo, ae fai mai e le masani ai. Aua ne i e faamoemoe i mea o lenei lalolagi e te tau ai ma lou fili, tau lava o le suafa o le Atua Soifua. Fai mai ina ua iloa e Koriata Tavita, ona inoino ai lea o ia ia te ia. Fai mai Koriata, o au ea se uli e te sau ai ma lena tootoo. Ua tali Tavita, e te sau ia te au i le pelu ma le tao, ma le tao faaleoleo. Ae ou te alu atu ia te oe i le suafa o Ieova o au, o le Atua o le autau a Isaraelu ua e faifai mai ai. Fai mai e le i tele se pito le goto o le maa i le muaulu, ona pau fao ai lea o ia i le eleele. Samoa e, o le suafa lena ua faavae ai Samoa, faavae i le Atua Samoa. O le suafa o lo o i ai le olioli, o le suafa o lo o i ai le filemu, o le suafa o lo o i ai le manumalo. A au le Atua ma i tatou, o ai se faasagatau mai? Amene. Si o tatou tatalo. Faafetai le Atua i lau upu i lenei taeao. Faafetai le Agaga Paia o lau afio e musumusuina o matou tagata taitoatasi. Faafetai lenei aso fou lo matou Tama e faaopoopo i aso o le matou ola. Faamolemole le Atua, se i e faamagalo o matou tagata taitoatasi. A o lenei aso lo matou Tama matou te tuuina atu ia te oe, se i e malutia Samoa i ona feau ma ona tiute i lenei aso. Se e malutia o matou tagata taitoatasi. Ia iu lenei aso, a ia foi ai le viiga ia te oe. O le tatalo na e ala atu ia Iesu Keriso, lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene ma amene.